Ӕмбал кӕмӕн нӕй ӕмӕ таурӕгъты дзуринаг, ирон бӕгӕны. Незаманты Сатана цы нозт сфыхта, уый бирӕ ӕнусты дисы ӕфтауы чи дзы саходы, уыдоны. Бирӕ ӕнусты у Хуыцаумӕ кувӕн нозт ӕмӕ ирон фынджы фидауц. Уымӕ гӕсгӕ йе сфыцын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Хуыздӕр бӕгӕныфыцӕгӕн та кӕддӕриддӕр стыр аргъ кодтой. Ивгъуыд ӕнусты дӕр, ныр дӕр. Фӕстаг азты республикӕйы куыд фӕстӕдӕр та фӕсарӕнты дӕр апарахат фестиваль «Ирон бӕгӕны». Хъырымы, Турчы, Мӕскуыйы, Самарайы, Хъӕрӕсейы, Францийы, Голландийы, Бельгийы ӕфсинтӕ тох кӕнынц хуыздӕр бӕгӕныфыцӕджы ном райсыныл. Абон та сӕ арӕхстдзинад равдыстой горӕтгӕроны рӕдаукъух ӕфсинтӕ. Ӕмӕ иунӕг кадджын Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд мӕнӕй, сӕфт куыд нӕ уа нӕ фыдӕлты гъдау, нӕ фыдӕлты фарн, уый иунӕг кадджын Хуыцау саккаг кӕнӕд. Афтӕ горӕтгӕрон районы байгом кодтой ирон бӕгӕныйы фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль ӕвзарӕн къӕпхӕн. Нӕртон бӕгӕны хуыздӕр фысджыты раиртасын ӕнцон хъуыддаг нӕу, фӕлӕ ам ӕрӕмбырд сты ӕцӕгӕйдӕр Нарты Сатанайы фӕдонтӕ. Фестиваль ирон бӕгӕны арӕзт ӕрцыд ӕстӕм хатт. Фыццаг ӕртӕ азы йӕ арӕзтой республикӕйы. Уый фӕстӕ апарахат ӕмӕ уыд Кӕсӕг-Балхъар, Хъырым, Самара, Хъӕрӕсе ӕмӕ ӕндӕр горӕтты. Фестивалы сӕйраг аразджытӕ сты бӕгӕныфыцӕн компаниты къорд «Бавари» ӕмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы министрад. Горӕтгӕрон районы цыдӕриддӕр хорз бӕгӕныфыцӕг и, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ иууылдӕр сты ахӕм. Алы хъӕу дӕр барвыста йӕ минӕвар. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ рагфыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ, рӕсугъд традицитӕ кӕй не скуынӕг сты. Фыццагӕй арӕзтам афтӕ. Алы хъӕуы-иу сбӕрӕг кодтам хуыздӕр бӕгӕныфыцджытӕ ӕмӕ-иу хъӕуы мидӕг хъӕуы бӕгӕны фысджыты хсӕн сарӕзтам конкурс. Стӕй-иу уыцы конкурсы чи рамбылдта, уыдон-иу рацыдысты районы бӕрӕгбонмӕ. Стӕй-иу районы чи рамбылдта, уыдон-иу рацыдысты республикӕмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй ерыс кодтам. Районы ерысты архайдтой 12 адӕймаджы. Бӕгӕны фыцынӕн дзы алкӕмӕндӕр ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Кӕмӕндӕр уый баст у хойрӕгты бӕрцимӕ, кӕмӕндӕр та бӕгӕны фыцгӕйӕ иттӕг хорз зӕрдӕйы ахастимӕ. Фӕлӕ кӕнынц иу куыст ӕмӕ йӕ аразынц зӕрдӕбынӕй. Исты хӕрзиуӕг райсын бирӕтӕм ахсджиаг нӕ кӕсы. Сӕйраг уый у, ӕнусты сӕрты фыдӕлты традицитӕ дарддӕр хӕссын. Жюрийы уӕнгты зӕрдӕмӕ цӕуы, азӕй-азмӕ ӕрыгон архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, уый. Уыимӕ сӕ конд бӕгӕныйы ад дӕр алы аз хуыздӕр кӕны. Ис нӕм протоколтӕ, афтӕ зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнӕм хуыз, ад, хъӕхъагдзинад. Уыдонмӕ гӕсгӕ мах бӕрӕг кӕнӕм бынӕттӕ. Уже ӕстӕм хатт, ӕстӕм аз цӕуы ацы конкурс ирон бӕрӕгбоны ӕмӕ алы азы хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ кадджынӕй-кадджындӕр цӕуы. Тынг хорз у, абон мӕнӕ ацы галуаны дуне кӕстӕртӕ уыдысты, уыцы кӕстӕртӕ сты ӕвӕццӕгӕн мӕ фӕзминаг. Уый тыххӕй мӕ цӕуынц, мӕ сын хистӕртӕ дӕттынц ирон ӕгъдаумӕ, ирон кад, ирон, ӕнӕ ирон ӕгъдаумӕ ирон кадӕй махӕн райсом бон нӕй. Фестивальмӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ, ӕрбахуыдтой йӕм нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Хъуысаты Эльвирӕйы. Архайдтой дзы районы хъӕуты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон къордтӕ, равдыстой рӕсугъд номыртӕ, кафджытӕ, зарджытӕ ӕмӕ доуле цӕгъдгӕйӕ. Сохъуырты Валерий та азарыд Лӕгты дзуары зарӕг, иууылдӕр ӕм цымыдисӕй хъуыстой. Табу дӕхицӕн уӕ Уастырджи! Дӕ хорзӕхӕй! Нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг, сызгъӕрин Уастырджи! Уӕлахиздзауты рабӕрӕг кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд, фӕлӕ хуыздӕрты хсӕн уӕддӕр разынд жюрийы ӕппӕты хуыздӕр кӕй банымадтой, уыцы бӕгӕны. Фыццаг бынат бацахста Санибайы цӕрӕг Куырттаты Беллӕ, дыккаг бынат Джызӕлы цӕрӕг Коцойты Фатимӕ, ӕртыккаг бынат райста Ногиры цӕрӕг Бураты Зинаидӕ. Архайджытӕн алкӕмӕн дӕр радтой дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, уӕлахиздзаутӕн та скодтой ӕхцайы премитӕ. Ацы бӕрӕгбоныл мах тынг цин кӕнӕм ирон адӕм, тынг нӕ фӕфӕнды уже дыууӕ фарон райстон дыккаг бынат, мӕ ӕртӕ райстон фыццаг бынат, мӕ мӕ фӕнды ацы бӕрӕгбон уӕрӕхдӕр куыд кӕна ӕмӕ фылдӕр куыд кӕна ӕмӕ ирон адӕм куыд цин кӕнынц абон, афтӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр куыд фӕзмыной хистӕрты, ёз мӕ фӕнды ёз бӕрӕгбон. Фестивалы ӕртыккаг къӕпхӕн ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕвддӕсӕм октябрмӕ ввахс. Арӕзт ӕрцӕудзӕн Ирон театры цур фӕзы. Сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты нӕ республикӕйы районты уӕлахиздзаутӕ. Ахӕм фестиваль ма ацы бонты арӕзт ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны Цхинвалы боны фӕлгӕты. Аразджыты уырны, ахӕм мадзӕлттӕ фӕсивӕдӕн хорз, пайдайаг, ахъаз ӕмӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг кӕй сты, уый. Пелиты Сабина, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.